mot godasse, terme qui, bien que familier, existe dans tous les dictionnaires de la langue française à partir de la fin du XIXe siècle en tant que synonyme populaire de chaussure. Une petite histoire particulièrement intéressante qui va nous permettre d'évoquer celui qui, le premier, a eu l'idée de différencier la chaussure pour le pied gauche de celle pour le pied droit. Godasse descend en fait du mot godillot, dont il est une déformation qui a vu le jour parmi les soldats de l'armée française. Godillot, le nom d'un industriel du milieu du XIXe siècle, reconnu aujourd'hui comme un pionnier de l'histoire de la chaussure. Initialement fabricant d'articles de voyage dans la petite ville de Besançon, Alexis Godillot dut à son soutien inconditionnel à l'empereur Napoléon III de devenir le fournisseur officiel de l'armée française. Il lui fabriqua non seulement des tentes, des courroies et des selles, mais aussi des chaussures particulièrement célèbres qui prirent son nom, les godillots. Il s'agissait de brodequins militaires renforcés par des clous à la fois robustes et confortables, puisque ingénieusement, M. Godillot eut l'idée de fabriquer à grande échelle des chaussures qui faisaient la différence entre le pied gauche et le pied droit. Il imagina également la courbure de la semelle intérieure, destinée à épouser la forme de la voûte plantaire. Enfin, c'est lui qui inventa le renforcement de la semelle extérieure par une couche de gomme naturelle pour rendre la chaussure imperméable. Dès la guerre de Crimée, en 1854-1855, il fournit à l'armée française 100 000 paires de chaussures et les contrats se succédèrent ainsi, faisant de lui un industriel riche et prospère qui, à son apogée, employa jusqu'à 3 000 ouvriers dans ses usines de Saint-Ouen près de Paris. Puis, le temps passant, la célèbre godillot est devenue, dans la langue courante, la simple godasse, mot qui, contrairement à son ancêtre, a su parvenir jusqu'à nous et s'ancrer dans le langage populaire et familier contemporain. Godasse qui ne doit pas faire oublier l'histoire du célèbre inventeur.